Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Бизнеса такӑр ҫул. Шупашкарта ӑнӑҫлӑ бизнесӑн стратегийӗпе практики форум иртрӗ. Пӗрле пурӑнмалла, малашнехи хутшӑнусене ҫирӗплетмелле. Чӑваш Енре халӗ халӑх туслӑхӗн ҫурчӗ пур. Ӗҫе тата тӑван ҫӗршыва хӳтӗлеме хатӗр. Республикӑра ГТО виҫисене пама хатӗрлекен пӗрремӗш студи хӑй алӑкӗсене уҫрӗ. Паха тавар лайӑхрах та хӑвӑртрах сутӑнать. Паян Шупашкарта ӑнӑҫлӑ бизнесӑн стратегийӗпе тактики ятпа регионсен хушшинчи черетлӗ форум уҫӑлчӗ. Кӑҫалхипе вӑл 12-мӗш хут иртет. Бизнесӑн стратегийӗпе практикине сӳтсе ямашкӑн 200 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Форум Шупашкарти электроаппарат заводӗнче иртрӗ. Паян пӗтӗм тӗнчипе пахалӑх ыйтӑвӗсене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та предприяти ӑнӑҫу тӑвасси продукци пахалӑхӗнчен нумай килет. Пирӗн республикӑра тӗнче шайӗнчи пахалӑхлӑ продукци кӑларакан предприятисен шучӗ ӳссе пырать. Калӑпӑр, Аккондра туса кӑларакан пылак ҫимӗҫӗн 12 процентне чикӗ леш енне сутаҫҫӗ. Республика ҫут ҫанталӑк ресурсӗсемпе пуян мар, ҫавӑнпа та пирӗн ҫынсене аталантарма пулӑшмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Бюджетӑн кашни виҫҫӗмӗш тенкине республикӑра вӗрентӳ тытӑмне аталантарма яраҫҫӗ, ытларах техника специалисчӗсене хатӗрлеме тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ятарлӑ стипендисем парса хавхалантараҫҫӗ, хушма вӗрентӳ программисем пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра акӑ ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче технопарк уҫӑлмалла. Пӗчӗкренех кунта ачасем инженери вӑрттӑнлӑхӗпе паллашӗҫ. Бизнесӑн стратегийӗпе практикине сӳтсе явмашкӑн форума Мускав, Чулхула, Самар тата Краснодар тӑрӑхӗнчен килнӗ экспертсем хутшӑнчӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе тата тӗллевӗсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫавӑн пекех пахалӑх конкурсӗн кӑҫалхи лауреачӗсене чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов. Паха та таса шыв сывлӑха упрамалли ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Юханшывсемпе кӳлӗсене таса мар шыв юхса ан кӗтӗр тесен мӗн тумалла? Ку тата ытти ыйтусене Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен хушшинчи ҫутҫанталӑка сыхлакан прокуратура тата Чӑваш Республикин прокуратури йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Юханшывсемпе кӳлӗсене таса мар шыв юхса кӗни ҫутҫанталӑка варалать ҫеҫ мар, ҫынсен сывлӑхне те хавшатать. Ҫавӑнпа та специалистсем час-часах тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Пӗрисем шыв юхтарса кӑлармаллине ҫирӗплетекен документ ҫук, теприсем нормӑна пӑхӑнмаҫҫӗ. Республикӑра та экологи лару-тӑрӑвне сӑнасах тӑраҫҫӗ. Таврара таса пултӑр тесе ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, предприятисенче ятарлӑ оборудовани вырнаҫтарнӑ, вӗсем каяшсене тасатса кӑлараҫҫӗ. Ҫавна май юханшывсемпе кӳлӗсене юхса тухакан шыв экологишӗн хӑрушӑ мар. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен хушшинчи ҫутҫанталӑка сыхлакан прокурор Вениамин Селифанов Чӑваш Ен Раҫҫейри ытти регионсемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Енре ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрне ҫирӗплетрӗҫ. Ҫак должноҫра Александр Коршунов ӗҫлӗ. Халиччен министр тивӗҫӗсене вӑл вӑхӑтлӑх пурнӑҫласа пыратчӗ. Аса илтерсе хӑварар, унччен ҫак ӗҫре тӑрӑшнӑ Сергей Павлов Патшалӑх Канашне суйланнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хушу алӑ пуснӑ самантран Александр Коршунов Чӑваш Республикин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗ. Александр Коршуновӑн ӗҫ биографийӗ 30 ҫул ытла ял хуҫалӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Выльӑх фермисене оборудованипе тивӗҫтерекен предприяти пуҫлӑхӗ, ял хуҫалӑх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ, Чӑваш Ен патшалӑх агрохими службин центрӗн ертӳҫи пулнӑ. Ҫанталӑк ҫинчен ыран йӗпе юр ҫӑвӗ, ҫулсем ҫинче пӑрлак пулӗ. Ҫавӑнпа та машинӑпа ҫӳрекенсен уйрӑмах тимлӗ пулмалла. Чӑваш гидрометеоцентр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫӗнчен ҫеккунтра 13-20 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Сывлӑш температури ҫӗрле 3 градусран пуҫласа 8 градус таран сивӗ, кӑнтӑрла 1 градус ӑшӑран пуҫласа 4-8 градус сивӗ пулӗ. Вырӑн-вырӑнпа тӑман вӗҫтерӗ. Ҫӑлавҫӑсем асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ, пӑрланнӑ йывӑҫсем хуҫӑлма, электро тата ҫыхӑну пӑралӑкӗсем нӳрленсе татӑлма пултараҫҫӗ. Пӑрлак урамсем республикӑра пурӑнакансене тухса ҫӳремешкӗн йывӑрлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Кил умӗнчен чарӑну патне ал-ура хуҫмасӑр утса ҫитес тесен чылай чухне чӑн-чӑн акробатика хусканӑвӗсем пӗлмелле е пӑр ҫине ларса шуса каймалла. Шупашкар типтерлӗхӗшӗн яваплисем малашне кунашкал хӑрушлӑхран упрама шантараҫҫӗ. Кӑҫал хулари пӑра ирӗлтерме ҫӗнӗ реагентпа усӑ курма пуҫланӑ. Паянхи кун хула урамӗсенчи пӑрлак вырӑнсене пӗтерес тӗллевпе управляющи компанисем хӑйӑрпа тӑвар хутӑшне усӑ кураҫҫӗ. Анчах та вӑл пӑра хӑвӑрт ирӗлтереймест тата атӑ-пушмака та хуратса пӗтерет. Ҫавӑнпа ҫӗнӗ реагент Бионорд усӑ курма шут тытнӑ. Вӑл кӑшт хаклӑрах пулин те пӑра хӑвӑрт пӗтерет. Кайран ӑна тасатмалла та мар, мӗншӗн тесен ун пӗрчисем ирӗлсе пӗтеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Бионорд питӗ перекетлӗ. Ҫанталӑк 4 градус сивӗ тӑрать пулсан та пӗр тӑваткал. кубикал метра пӗр кашӑк реагент та ҫителӗклӗ. 8 градус сивӗре пӑра пӗтерес тесен Бионорд 2 хут ытларах кирлӗ. Автомашинӑсене те вӑл нимле сиен кӳмест. Чӑваш Республикинче 100 ытла тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Кашни хӑйӗн историйӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑсӑклӑ. Вӗсене малашне те аталанма пулӑшса пырас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак кунсенче халӑхсен туслӑхӗн ҫуртне тӑвасси пирки хушу кӑларчӗ. Ку хыпара республикӑра тӗпленнӗ вун-вун халӑх нумай ҫул кӗтнӗ ӗнтӗ. Ку таранччен вӑл е ку наци культура пӗрлӗхӗ, обществи е центрӗ ӑҫта май килнӗ ҫавӑнта тытӑнкаласа тӑнӑ. Пӳлӗм е лаптӑкшӑн укҫа тӳлемелле пулнӑ. Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Правительствине ҫак ҫурта пурлӑх пама хушнӑ. Халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗ ку таранччен Раҫҫей патшалӑх социаллӑ университечӗн Шупашкарти филиалӗ йышӑнса тӑнӑ ҫӗрте уҫӑлӗ. Правительство ҫӗнӗ ҫуртра наципе культура центрӗсене ӗҫлеме май туса памашкӑн хыснара укҫа-тенкӗ пӑхса хурать. Триллер, мультфильм, артхаус мӗнпе кӑна тӗлӗнтермерӗ кӑҫалхи «Асам» кинофестиваль куракана. Ҫӗнӗ ятсемпе те, жанрсемпе те. Раҫҫей киновӗн ҫулталӑкӗнче вӑл федераци агентствин национальноҫӗсен ӗҫӗсен уйрӑмӗ пулӑшнипе иртрӗ. Пӗтӗм чӑвашсен иккӗмӗш кинофестивалӗ хӑйӗн ӗҫне уйӑх каялла вӗҫлерӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани фестивале хутшӑннӑ чи чаплӑ фильмсене шӑматкун тата вырсарникунсерен эфира кӑларӗ. Кӑҫалхи «Асам» кинофестиваль сумлӑ ӗҫсемпе палӑрса юлчӗ. Чи тивӗҫлисем тӗрлӗ номинацире палӑрчӗҫ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тепӗр эрнерен, раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнчен, шӑматкунпа вырсарникунсерен вӗсене эфира кӑларӗ. Кинофестиваль гран-прине Владимир Корсаковӑн «Сурӑм хӗрӗ» ӗҫӗ ҫӗнсе илчӗ. Вӑл тепӗр икӗ номинацире те мала тухрӗ. Хӗрарӑм рольне чи ӑста выляканӗ Ирина Верьялова, эпизодри хӗрарӑм рольне ӑста выляканӗ Надежда Кириллова артистсем пулчӗҫ. Сӑмах май, асӑннӑ кинофильма режиссер 2004 ҫултах ӳкернӗ. Эпир лайӑх артистсене тупрӑмӑр. Уйрӑмах Сухви рольне Ирина Верьялова выляни. Эп танлаштарап та яланах ӗнтӗ ҫак хӗр сӑнарӗсене пӑхап эп. Танлаштарса пӑхап, мӗнле вылянӑ Ирина Верьялова, мӗнле выляҫҫӗ урӑх артистсем. Сайра-сайра питӗ сахал кинора ҫавӑн пек шайра вылянине тӗл пулап эп. Кӑларнӑ малтан кинона хам тӗллӗн ӳкернӗ. Ҫити-ҫитми ҫавӑн пек укҫа пуҫтарса тенӗ пек. Кайран Алексей Васильевич Иванов пӗтӗмпе тӑкакӗсене саплаштарнӑ. Киносем эпир чи лайӑх кӑларнӑ пирӗн. Ҫавӑн пек, ну, тӗпрен илсен те тӗп мӗнни ҫав хавхалантараканни, сӗтӗрекенни, туртаканни вӑл Аксар пулнӑ, Аксар студи. Куракансене ҫавӑн пекех «Чи лайӑх илемлӗ фильм» номинацире мала тухнӑ Елена Рябцевӑн «Принять удар», Улатӑр ачисем ӳкернӗ мультфильмсемпе, конкурсра ҫӗнтернӗ документаллӑ фильмсемпе паллаштарӑпӑр. Ҫавна май эфира сӑнама ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев. Пӗтӗм Раҫҫейри ГТО студенчӗсем проект Чӑваш Ене те ҫитрӗ. Хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма Шупашкара Раҫҫейри вунӑ регионри аслӑ шкулсенчи вӗренекенсем 120 хастар ҫамрӑк пухӑнчӗ. Аслӑ шкулсем хушшинче вара республикӑра ГТО виҫисене пама хатӗрлекен пӗрремӗш студи хута кайрӗ. ГТО виҫисене хӳтӗлекен ҫын пур енлӗ аталанать. Хӑвӑрт чупма та, сикме те, туртӑнма та, пӑшалпа пеме те пултарать вӑл. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплексне пурнӑҫлама Чӑваш патшалӑх университетне Хусан, Мускав, Чулхула, Екатеринбург, Владимир, Шупашкар хулисенчен пурӗ Раҫҫейри 18 университет ҫамрӑкӗ килсе ҫитнӗ. Кам ҫӑмӑл атлетикӑпа, волейболпа, футболпа е керлингпа туслӑ. Кунта вара вӑй-хӑвата туллинех тӗрӗслеме май пур. Эпӗ хамӑн сывлӑха ҫирӗплетес тесе легкая атлетикӑпа секцисене ҫӳретӗп. Эрнере ултӑрас. Эп шутлатӑп, пушӑ вӑхӑта спортпа ҫыхӑнтармалла тесе. Спортпа питӗ ҫывӑх тӑракан ҫын вӑл сывӑ, вӑл нумай ҫул пурӑнать, вӑл пӗтӗм ҫӗртре ӗлкӗрсе пырать, вӑл пӗрмай сывӑ, нихҫан та чирлемест. Каччӑсемпе хӗрсем ҫак хӑнӑхтарусене пӗрре мар панӑ ӗнтӗ. Кашнинчех яш-кӗрӗм тата та лайӑхрах хатӗрленме тӑрӑшни палӑрать. Ӑсталӑха ӳстерме Чӑваш патшалӑх университечӗн улттӑмӗш общежитийӗнче ГТО виҫисене хӳтӗлеме хатӗрлекен студи уҫӑлчӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче студентсен пӗрлешӗвӗсен ӗҫ-хӗлне аталантаракан программӑпа федераци бюджетӗнчен университет 5 миллион тенкӗ тивӗҫнӗ. Ҫак укҫан пӗр пайне шӑпах ку зала ҫӗнетсе спорт хатӗрӗсене илме янӑ. Ҫакӑнта хатӗрленмелли вырӑн питӗ кӑмӑллӑ, лайӑх вырӑн. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, ҫак ҫакӑн пек студи вӑл ҫак. Аслӑ пӗлӳ паракан вӗренӳ заведенийӗсем хушшинче пӗрремӗш студи пулчӗ. Республикӑпа каласан те ҫакӑн пек тӗрлӗ-тӗрлӗ уйрӑм залсем уҫасси пирӗн халь аталанса пырать. Ҫак студине пуҫласса тахҫанах кӗтнӗ. Эпӗ кунта питӗ инҫе мар пурӑнап, третья общежитинче пурӑнап. Мана кунта ҫӳреме питӗ инҫе те мар. Питӗ ма килӗштерчӗ ку студи. Ҫавӑнпа та эп кунта питӗ хаваслӑн ҫӳреме пуҫлап. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа студентсен кӑтартӑвӗсене Пӗтӗм Раҫҫейри физкультурӑпа спорт ГТО комплексӗн базине кӗртме пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫултанпа чи пултаруллисене значоксем парса чыслама йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Алексей Апанаев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.